Ici à la Turbie, commune de France, témoin de la gloire passée du glorieux Empire romain, j'ai la joie de vous adresser cette allocution simple et solennelle d'entrée en campagne. Les civilisations naissent, grandissent et périssent. Les civilisations naissent dans une vitalité conquérante, grandissent dans la prospérité partagée et périssent de leur faiblesse physique puis morale. Et l'Empire romain dont les vestiges nous contemplent ici derrière moi, le trophée d'Auguste, n'échappe pas à cette loi d'airain. La déliquescence des mœurs est toujours le prélude d'une dislocation certaine. Rappelons-nous ces patriciens, filles et fils de généraux glorieux, abandonnés la carrière des armes pour se vautrer dans la vie politicienne, romaine, luxure, vice, qui affaiblissent le corps, l'esprit et l'âme. Abandon de Dieu, déréliction, déliquescence, décadence, puis chute. La France n'est pas simplement un pays, ni même une nation, mais bien une civilisation, à la prospérité déclinante et à la gloire pâlissante. Aussi, si nous ne souhaitons pas subir le sort de l'Empire romain, qui nous laisse une langue morte, le latin, des vestiges superbes et quelques notions de droit que l'on retrouve encore dans nos textes aujourd'hui piétinés, nous devons nous ressaisir, nous devons nous raffermir, nous devons nous réunir pour que nous, Français, peuple guerrier, intellectuels, artistes et commerçants, renouent avec sa grandeur, sa gloire, son prestige. La France et son peuple tiennent une place unique au monde, car nous incarnons encore l'idéal de liberté, si terriblement laminé par nos tyrans en costume. Aussi, soyons dignes des anciens qui se sont battus pour nous léguer cette terre promise, soyons dignes de leur sacrifice pour nous préparer un monde meilleur, soyons dignes de leur courage, et enfin soyons dignes de leur abnégation. À cette condition, la France se relèvera et son cœur, le peuple de France, battra de nouveau pour donner son rythme à l'humanité aspirant à la vérité, à la liberté et à sa souveraineté. Vive la France!